Have you dated an Indonesian? No, I've never. Why? I look at your video. I was like, man, this guy's face is so big. I was like, Serius? how's Amel? 갑자기? Yeah. Yo, what is up teman-teman? Balik lagi bersama saya dengan Bang Korea dalam Geba FM Podcast. Yes. Oh, gimana cewek Korea? Cewek Korea. I don't think they're bucin. Mereka kayak princess gitu. Kayak you have That's actually true. That is actually true. Ya ini nggak pengen generalisir lagi, tetapi dari yang gue tahu, mereka lebih pikirin. Mantan kamu orang apa? Orang Korea semua. Okay. Except for like SMA, I had like American girlfriend, German girlfriend, which I don't even want to think about. Have you dated an Indonesian? No, I've never. Why? Why? Ini, wait, don't look at me like that. Why? Nggak ada alasan apa-apa, kayak nggak tertarik aja. When I was back in Indonesia, nggak ada cewek Indonesia di sekitar gue yang suka sama gue, dan juga at the same time nggak ada cewek Indonesia yang gue tertarik gitu loh. What was that look for? Okay. Just kidding. Ya, tapi kalau sekarang, kalau misalnya gue disuruh cari, kayaknya pasti ada deh. And now I'm more open to Asian women. Karena dulu sampai SMA ya. Because gue di Indonesia sampai umur 21 loh. Kenapa? My age is actually a secret to my teman-teman. Okay. Jadi sampai basically a year after high school or 2 years after high school, ya kan? Abis SMA 2 tahun atau tahun gitu. Jadi sampai situ pun gue lebih sukanya sama cewek bule. Ya, I really liked bule-bule. Tapi pas ke Korea, mulai dipanggil Opa. Aduh. Meleleh lah hatiku. Okay. It really does like melt your heart. Kayak dipanggil Opa and just kayak bayangin ada seseorang di dunia ini yang depend banget sama elu gitu. Kayak I feel like I have to be a man and I gotta like protect this woman. You know, and that's the first time. Itu pertama kalinya gue ngerasa kayak gitu. And then mulailah kebuka mataku dengan kepada cewek-cewek Korea. And now agak kepo juga kayak cewek Indonesia seperti apa gitu ya. Tapi ya I'm not gonna date anybody. Gue nggak bakal pacaran dengan seseorang cuma gara-gara gue kepo nih. Gue kepo nih sama orangnya kayak gimana ya. Nggak juga. Tapi kalau nanti ada seseorang hatinya cocok, ya why not gitu loh. Anyways, Korean women lebih ke princess. Dan baru-baru ini gue denger dari temen gue kayak ada, by the way, my ex dia pramugari. Oh, damn. Okay. Dia dan yang namanya pramugari di Korea ya, apalagi yang namanya this job itu adalah it's a dream job for banyak cewek Korea. Kenapa? Karena yang seperti kita bisa lihat, mereka tuh pada cantik-cantik dan kemanapun kelihatan elegan, classy, you know? Jadi banyak banget yang pengen jadi pramugari, and once they become that, mungkin ya ini manusiawi banget sih. After we've actually reached to a certain level, di mana kita kayak pengen banget capai level itu, dan kita tahu kita cantik, cakep. Like kalau pilih pacar tuh pasti pikir lah. Gue siapa gitu loh sekarang. Gue sekarang udah mencapai level ini, gue udah secantik ini dan pakai duit sebanyak ini untuk you know upgrade myself. Jadi like recently ini ada satu orang temen yang cerita sama gue, Gap, gue punya teman yang curhat sama gue. Dia punya pacar pramugari dan dia bilang tapi temen gue ini lagi capek banget, lelah katanya. Kenapa gue tanya? Dan si ceweknya dia pengen cowoknya tuh beli mobil lah, beli apalah, kayak mulai compare. Aduh, sayang, cowok teman-teman aku tuh, teman-teman dia kan pramugari semua tuh. Teman-teman gue tuh baru beli Maserati lah, baru beli apalah. Jadi cowok ini pun, tapi cowoknya karena suka banget ya, karena bucin ya mau nggak mau ya berusaha untuk reach that level for her. Tapi kalau menurut gue sih kayak itu bener-bener kagak healthy banget.
kagak sehat banget secara relationship. And ada beberapa, ini bukan semua ya, ada beberapa cewek-cewek Korea yang seperti itu. Dan gue takutnya, gue kalau misalnya di sogeting nih, sogeting tau kan sogeting, dicomblangin sama cewek Korea, kalau dia cantik, gue mulai takut. Kalau dia cantik, gue takutnya kenapa? Karena ya dia ada sebagian dari dirinya bakal pikir, wah gue tuh udah capai level sini, gue udah cari duit banyak, gue udah invest duit banyak untuk my outer looks. Jadi gue harus carinya orang yang kaya gitu loh. Tapi to be honest, I'm not. I'm poor as crap. dan tapi priority gue dalam hubungan adalah ya agar orang situ dan diri gue juga lihat each other, saling melihat hatinya gitu loh, sebagai orangnya, bukan dari hal-hal yang kita punya. Dan I hope I will stay this way for the rest of my life. And itu adalah salah satu hal yang gue agak takutin sih. Kalau ketemu cewek Korea, apalagi yang cantik. Because we Korean guys have this stereotype. Ya, tapi again, ini stereotype. Ini adalah generalisir dari banyak cowok-cowok Korea tentang cewek cantik yang ada di Korea atau cewek cantik Korea. That's what we think. Tapi pastinya akan ada banyak cewek-cewek yang cantik pun yang tidak seperti itu. I think so. I think so too. Yeah. Jadi I'm actually waiting for that time. Good I luck. think God will send me the right person. How's Amel? 갑자기? yang 갑자기 yang mendadak plop di kepala aku itu Amel cantik, Amel nggak kayak gitu, ramah gitu kayak tinggal aja kayak mention. Ini She's nice. Questionnya tuh girl. unexpected banget loh. I'm just asking. Kan kamu kan bilang kamu nggak pernah pacaran sama orang Right, Indo kan? right. Kamu nggak tahu orangnya gimana. I think orang yang kalem gue suka, cause kadang-kadang kalau terlalu hyper kayak gue, kayak ya seru sih hyper bareng, tapi kayak kagak bisa dikontrol. Yeah, so I think I need someone kalem juga. Okay. You can cut this one off if you want. I'm just like teasing you. I'm just like teasing you. No, I won't cut this one off. Okay. Anyways, jadi gue tanya kan ya, next podcast guest dari Indonesia tercinta, cantik, cakep, hidup lagi. Lu pada pengen tanya apa? Dan mereka pada tanya nih, Mau nggak sama lu? Oke, mau gak sama lu Bang? I can't even Okay. consider that because now that I'm taken, Oke, so it's kind of like hard to even consider about it. You know? yes, oke. Karena sekarang udah dalam tahap- kehidupannya udah lewat tahap Iya. memilih cowok itu udah lewat. Ya? Tapi secara objektif kalau aku nilai sebagai cewek. Oh yes, I love this. Come on. I think you're not bad. Yeah. I'm not bad, Tams. I mean like you seem smart. And you kulitnya bagus. Proporsi mukanya juga oke, tingginya juga proporsi oke. muka. Emang proporsi muka harus kayak gimana sih? I look at your video, I was like, man, this guy's face is so big. I was like, Serius? yeah. Emang gitu, Tams? I don't Di know why. video emang muka gua kelihatan Maybe gede? is it because of the angle? I was like, man, this guy's face is so big. But when I saw you in person, I was like, you look different. Oh, You look really? different. Okay. And satu trait. Ya, apa? Sorry. No, it's okay, it's It's a okay. good thing because in real life you're not Okay. like that, right? Maybe it's you need Lucu to aja like sih. fix your angle a little bit. Okay. You know. Anyway, jadi satu trait yang menurut aku cewek-cewek yang suka banget dalam satu cowok itu mereka penampilannya rapi dan bersih. And you have that kind of quality. So I think not bad. Yes. Yeah. Oke. Alright. And gue pengen tanya, first impression lo tentang gue gimana? Or maybe like lo kan pasti udah nonton video gue atau like saw my post on Instagram. Terus pas ketemu secara langsung, like how was it? Was it different? Was it Better than I expected. oh, better than you expected? I don't like people that are too loud. Yeah, but you're actually not that. You're just talkative. You're just like overly friendly, but you're not loud.
Oke. Yeah. Gue suka sih SKSD sih. Thank you for rating me. Thames, jadi misalnya lu pada nanti dapat ketemu gue, nanti ya kira-kira akan seperti inilah. Oh, gue kira mukanya tuh gede banget. Kayak panci gitu, tapi ternyata kecil. Alright. Next question. Hold on. Mana ya? Oke. Kenapa mau diajak podcast sama Bang Gilba? Sama Bung Korea kenapa mau diajak podcast? Gue sebenarnya ini aja sih, kayak oke aja sih kalau misalnya orang ajak collab. kolaborasi. Apalagi orang yang apalagi kayak jarang banget aku bisa kolaborasi bareng Indonesian YouTuber gitu. I mean like YouTuber yang bikin Indonesian content. Jadi asik aja gitu kalau misalnya kayak aku jarang kan kayak show ke followers atau show ke orang kalau aku itu kayak berbahasa Indonesia gitu. Jadi like I think it's fun. Tapi lu ada standar gak misalnya kalau orang kayak gini gue nggak mau collab ada nggak? Kalau orang aku nggak suka kalau orangnya itu ngomongnya itu kayak gak jaga gitu. I see. And I'm not one of them, right? Yeah, you're not one of them. Thank you. Yeah. Alright, nah itu udah kejawab ya, Image-nya itu kurang baik di depan orang-orang publik gitu sih. Oke. You don't have to, right? Right. I mean, like, yeah. Next question. Kenapa memutuskan hidup di Korea? Tadi kan udah cerita nih gimana ke Koreanya, kenapa jadi pengen tinggal di Korea. Tetapi sekarang kan udah punya fiance, udah mau married dengan orang Korea, dan berarti masa depannya bakal tinggal di Korea. Yeah. Why? Dan sebenarnya itu aku nggak memutuskan harus settle down di Korea. Sebenarnya nggak masalah mau di mana aja, dan cuman aku rasa aku nggak bakal terbiasa lagi kalau misalnya aku balik settle down di Indonesia. Salah satu alasannya itu bukan karena kondisi kehidupan di Indonesia ya, like modern atau apa gitu. Cuman karena aku punya family dan teman-teman baik aku semua itu di Indo. Dan aku ngerasa banget perbedaan cara aku bersikap sama mindset aku kalau aku lagi ada di Indo sama di Korea. Di Indo itu aku jadi pengen depend banget sama keluarga sama teman-teman aku. Dan karena semuanya serba praktis gitu kan. Jadi I don't feel like I wanna try hard to do something. Okay. So like living, whether it's in Singapore, whether it's in South Korea, I was like, I'm more like more independent. Lebih push aku sendiri buat independent. Betul. I think that is same for me juga. Karena kalau di Indo kan lebih nyaman kehidupannya ya. So lu mutusin hidup di Korea, so you wanna live in Korea untuk lama. For good. Selamanya sih aku nggak tahu ya. Selama like forever is a long time. We don't know what's gonna happen in the future. And I usually plan my lives ahead, like future ahead, maybe just 2 years, 3 years ahead. So I don't know what's gonna happen in the future. But for now, I'm planning to settle down. Oh ya, tapi gini juga loh. Kalau gue ngomong pakai bahasa Indonesia dan waktu gue ngomong pakai bahasa Inggris, bahasa Korea, gue tuh moodnya beda. Do you feel that about when you speak in Mandarin, Chinese, English, Korean? Kalau gue misalnya ngomong pakai bahasa Korea, I can rarely like joke around. Gue lebih ke kalem, lebih ke ya masih bisa sih joke around like with my friends bisa aja, tapi I don't know, it's a little different. I feel like it's hard to sense that joke when you speak in Korean. Especially like some jokes you have to be sarcastic about it, and in Korean you can't really sense humor that. Koreanya kan beda sama Indonesia. Right. I feel like Indonesia is more witty. It's like witty. Like lebih gimana sih? Lebih chill aja gitu, lebih santai. Betul. And in Korea they're really sensitive about a lot of things. Jadi kayak lu misalnya lu ngomong lu jokes tentang cewek, wah lu seksis lu. Langsung dikatain. Like in Korea. Kalau di Indonesia mah santai aja gitu loh, kayak it's a joke. It's just a joke. Jadi orang-orang tuh pasti lebih pengertian. Di Indo malah asik ngejek gak sih? Hah? Di Indo malah nggak asik ngejek. Nggak asik. Asik ngejek. Iya betul. Lebih asik ngejek orang atau gitu. Diajekin kayak it's okay. Tapi kalau di Korea kayak sensitif banget. Really? Yeah, it is. Maybe because I don't have a lot of Korean friends. Okay, I see. Berarti di Korea sekarang kebanyakan temen lu dari mana? Foreigner.
Foreigner, orang It's dari misalnya Amerika, China, Singapura. Selain Janet gak ada. Tapi lu yang penting lu pengen memperluas temen lu ke teman-teman Korea nggak? Not really. Not really. Not really. Okay, I can already know why. Not really. Tapi ada alasannya nggak? Do you Kayak have like a specific reason? Pas susah aja deketnya. Kayak cara mindsetnya itu mikirnya itu beda gitu. I see. Dan juga pas gue ngedate sama mantan si pramugari ini, nggak tahu kenapa ya, tapi orang Korea tuh pikirnya, especially she grew up in Gangnam. Dia mikirnya kayak gimana ya? Gue tuh bisa tinggal hanya di Korea, hanya di Gangnam, hanya di misalnya Cheongdam gitu loh. Kayak I'm like, the world is so big. Kita bisa tinggal di mana aja gitu loh. Maksudnya gimana cuma bisa tinggal di Gangnam? I mean, Kayak, like, is it because of her position or what? Aku cuma bisa tinggal di area yang mahal atau gimana? Or She thinks that that's the safest place on earth. Ah. Itu adalah tempat yang paling aman di dunia dan paling bagus, dan mau kemana pun nggak ada tempat yang sebagus ini. Well, she's not wrong though. She's not wrong, tapi mau kemana pun kayak pemikirannya yang penting impossible gitu loh. She doesn't open any kind of possibility for No. other things. No. Okay. No. Tapi mungkin udah jadi pramugari mungkin dapat lihat dunia sana ya, lebih dapat open minded ya. Gua harap sih sekarang. Gua harap dia lebih open minded dari dulu. But yeah, that's how harusnya pramugari harusnya lebih open minded gak sih? Tapi still sometimes it's just a job. Yeah. And itu kan pola pikir dapat terbentuk dalam proses pertumbuhan ya. Pembesaran di Korea, apalagi di Gangnam. Anyways, yeah, we talk too much about like bad things about Korean people. Yeah, I feel that too. Okay. Tapi tentunya ada segi-segi bagian-bagian dari orang Korea yang patut kita ikuti. Oh, me? Oh, like myself, gitu. Thank you. Jadi sekarang kita terbuka aja ya, like you know. Terbuka ini maksudnya you know, 19++. Iya. Oke. Apakah ada budaya dating di Korea yang lumayan mengagetkan?